Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya bái, bout gos gos de dahá zar. Mui tuáñre de no gos gosam. Cícabuddinor nam dile kela tuáñtte endilla lage, hén hoiya, ulla fulla hoiya hor. Toi Cícabuddinor more hono bas salar de no. Cícabuddinore mui salon diyo no, buijjó né báiya? Háir hókkan hók hoi za foribo, tuáñrattú de hók bisar nái. Toi yíanolla gos gos diri. Toi bála, bála óiye, gos gos goi, zeén hoiba hoó goi. Toi tuñí de more de ekkuare zaillar fua zailla banaila, aillar fua ailla banaila, bála hotá, yián cúndor hotá. Al no goillé yó bát hái no faittá, tuáñra boro boro manúic ókkole, elómdar ókkole, zaillaye zal no goillé yó mas hái no faittá. Hotá buzí faijjó né hotá ni? Toi mor bái, tuáñra etó etó pengacing ókkol tái baade, añárattún mata fore buli hoilé mati dewa. Kiyólla tuñí more zailla banor, ailla banor, bout dilla banor, bano. Kiyólla gór foile bóle sóol uçé. Cícabuddinor nam dile kiyólla tuáñtte endilla fallai uçó hén hoór de. Toi Cícabuddin hono mor alga noó de tolla. Hotá buzí faijjó né bái? Cícabuddin mor alga óito, toi mottún mata no foitto, toi nizor ek lou, ek zat buli hoilé, ekkánor manúic buli hoilé, begana no óggoi na. Toi yíanolla kissú mata fore no bái, en mati né. Toi tuáñttún gos gozail baade hotá cúndor gorí kiyólla hotá hoi no farom, ibá buzí no farom. Toi Cícabuddinolla añáttun aijja yó matiyum, hailla yó matiyum, zetodin foran asé, etodin mati zaiyum. Kiyólla? Hókkan dahái di dibo, hókkan dahái dile sók sai gutá maijjé dile ói zagói. Toi mor bái zouk híkka za no zar. Toi añáre ze zaillattú baró zailla banaila, aillattú baró ailla banaila. Yíano luwa za. Toi ailla zailla ói baade yó, aññí manúiccúa dec bidecót duñridde, kilo duñridde. Nize baade plane-or ticket ere de ehón online ot kina fore, falla ekkán. Ek lombor fat. Dui lomboror maze zodi ebbe kissú dehá fora nái de manúic de to banai feli diyo, yíanolla hoó zadde ó bái. Añárar Kobir bái, ebbere zailla, ailla, mal, folana, dosana banaila to, to Allah hefazot gorouk, tuáñrar héndilla maincóre. Toi dua gorí né, fatol fatol dua gorí, kintu tuáñrar abasor maze borkot nái. Kiyólla tuáñra hodún duñro de maincór hotá loi duñro. Tuáñra maincór hotá loi duñro de tolla tuáñra dere ere beizzoti ó, beizzotir hono bele beci nái. Toi dec bidec duñridde, añár loge honnúa táke niki, naki plane-or maze ezonore ezon modot gore. More plane-or ticket tán kini do, more folana án dahái do, more ore airport-or maze gile. Toi iín tin hono arekzonor foót dóra fore né? Ó bái, mui zedún plane soijjóm Allaye sora bái diriya. Tuñí edún aijjó de, duniyair maze bát no hoó fanlar. Mui zedún dec duñijjóm. Mor bái, Kobir. Héngala goró re bái. Te Cícabuddinor bazar dodde né de? Cícabuddinor bazar dile de né ó bái? Cícabuddin mor lou de, mottí mata foredde, mui maton de, mottí hoó foredde, mui hoón de, kiyólla tuáñrattún ene ARSA fosón goredde ói, ARSA-lla matodde ói, kintu tuáñrattú gairot héddur nái. Kiyólla tuáñra arekzonor tula loi, arekzonor address loi duñrode manúic de. Arekzonor address loi, arekzonor tula loi duñrode manúic de, tuáñrattún hían Allaye tuáñrar bútore no de. Allaye tuáñrare uán no de de, hóiddome maincóre uzor don, soga goron, hínsa goron, nizor bútore ki asé, yián nize saiyóre hoó foribó. Mui hoddúr manúic, mui arekzonore hoói zon gede hín, toi híba fúinle ki hoóibo? E manúic íba zodi fúinle ki hoóibo? Toi tuáñrare zedún galali goré, gurufe gurufe, añáráre honódin ina galali nogoré toó. Kiyólla añára hókkan hoi faille hoiyum, no hoi no faille nize mari galore bon gorí boi tái. E tuáñrattú re bái hók de no sino. Insáf de tuáñrar bútore nái, Allaye tuáñrar bútore insáf no de. Mui zedún dec duñijjóm, hedún bát no hoó, zedún pelin soijjóm, hedún, mui hókkan hoitó sailé, foicá yó no hamó, fáñla bái. Ó, noiya noiya zai baade tura mora no hamai, tái bili fujjí, sara fujjí, tái made, iya zete ebba zuk bombi buli hoór. Toi fúnit diriya hono mui dikkóm de no hoó. Toi baade, ó bái, mor pelinor dam mún dua, tottún bout bosór hama foribó. Toi pelinor tigor loi mui zebba uggúa amam. Kiyólla hoilé ekkuare hoibil ma. Allaye zodi al no goittó, gura hale loi tumi bidec duñron de ekkán. Oinne Allaye al no goittó, tuáñra boro boro elómdar ókkole bát hái no faittá. Zallaye zal no baitó, tuáñra boro boro elómdar ókkole mas hái no faittá. Toi ekkána gorí córma foribó fáñllar. Insán zeto boinní, añárattú ekkána gorí córma foribó. Hotá hoóite, na bóle moríkka yó saáiyoré hoón na, bekkúne bere arzonoré hoón de fáñllar. Héen hoóiyoré, nizor ikká yó nize báfiyoré saáiyoré hoóiyo na. Sarme, sarme, ငါ ဘယ်သူလဲ၊ ငါ ဘာကောင်လဲ၊ ငါ ဘာပြောနေတယ်လဲ။ Héen hoóiyoré, ke báfi sindi hoói faillé, faida táke de diwa insán. Te insán de rono, taime taime rono ói zagói. Te yián de añára maf di féliwa. Kiyólla insán zati. Te añí hotobar maincóre hotá hoite rono ói zaigói. Te tuáñra de ettór ettór elómdar ókkol, tuáñra añáráre cíñai diba de na buddí ógara ókkol. Toi tuñí ere ore godor zobanor mazé hone feli maijje, dosanai feli maijje, ore areggúa hombulens hoó de, hombulens ki hoó yar, tar hoóñdi maijje de bóle, añár yoppáye maijje de, añár hoóñdi, hoóñdi hoiyé de né. Itar hoóñdi maijje de bóle feli hín. Hottó hottór Kuran háijja ókkol só. Malai hotár mazé Kuran háijja hoó de kiyólla, kissú ya gorí no fare de hítara. Siyasot nai de hínore Kuran háijja hoó. Malai hotár mazé. Te añára hotár mazé honókkan elóm nai, pengami círe lugo de lupiyo nire. Te yaiyó siyasot kissú nai, tar gáte mati mati táke. Mati mati táke. Tar gín te hone, hone fúner. Te no buzé. Kiyólla tattú kissú nai de bútore besara sarinda bela. Ar zonor bodyguard kuwara, toi ar zonore dura mora duk gore de fuiza, ar zonore hábai fere. Héndilla bekuf asé niki? Gasór bacór no dóre de bekuf, touba, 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 touba. Toi baade te yó uggúa beça kuwara. Yá híte ki tar hoóñdi maijje de bóle felin hín. Felin tar hoóñdi marok goi, tar bafe marok goi, ute marok goi, ín kuwa no dara. Toi tuáñra felin no sai sitire hoó na, ibáre felin de no, asé de hín no to. Kiyólla héen gorór báiyain ókkol? Héen kiyólla gorór? Onoráre añára aijjó así izzot gorí. Aijjó izzot gorí, kiyólla Ruáingga bái bekkún. Ek tibilor mazé duñrir, uggúa ARSA-lla buli bekkún ham gorí zor, mati zor. Zikká bede uggúa ARSA-re kissú hoilé bekkúne lorái za. Toi bekkúne izzot ekram gorí de no niya. Kiyólla héen gorór de báiyain ókkol? Kiyólla héen gorí de añára? Añárattún corom haiya táito buliyóre, ezzonor ezzon, ezzonor ezzon, ezzonor fise ezzon no lagitam. Toi hombulens hoó de wa ite wa, tattú táibolla zaga dó nai bóle besarattún. Amerika zaiba, are saikol dórer bóle hoilé alar fut, alar foran iyan di fela na mori zagói na ma dari sudor foran. Hé, fañsi hái mori gile ar bála nai, corom hotá. Hé? Nize bade gór keriya gorí no fare, ar zone góror tola asé bóle. Toi nize bade ki nam hono ekkán gorí no fare. Ekkán Amerikar mazé freedom. E gari hodin license to bana no fore. Añára así de dec inor mazé, Irufor mazé, Amerika no. Irufor mazé ekkán license banaite ekkán gari loi fare. Hédun fuisa fura diya. Hédun fuisa fura de dec inor mazé ya. Ingirasor decor bútore, Irufor mazé license banaite tar maye hottí biyaiye, babe hottí biyaiye, bekkún háziri diya fore. Hoi faro né báiyain? Ekkán garir dam furai zagói. Ekkán noiya, mani furaina gari kini fare 20-40 házar tiya gari furao. Ekkán 20-50 házar, 60 házar. Riyal tiya hísab gorí na. Homman riyal tiya 30 házar gua tiya fura. Homman. Beci de beci fura. Riyal tiya 30 házar fura. Ere ekkán license loite, license, license. Kiyólla? Gura 1 bosór 10 mac komputar mazé boi táka foré, fonná fora foré de. Ekkán laisens loite, laisens, laisens. Aró héndilla zodi mor hotáre biccác no goille, Iurópor mamela no, Amerikar mazé bere mana. 10 tiañ diyére laisens banai fare, bor laisens loibar somot mazé 500 tiañ diya foré de bóle. 30 tiañ óile mallar. Kiyólla añár suddor mar feror bái asé, boin fut asé, bái fut asé, Amerikar mazé. Te tara free bere tarattún. Subhanallah, subhanallah. Allah maf gorouk.